Yaꞈ nyi awˇ ha pa 23 nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ, yonˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ. Liꞈ hpu taw, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 2. Oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ te. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te ve yoˬ. Dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ hui aˬ htoꞈ ma pa taw yonˍ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn, Peˍtruˆ hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, Hkriꞈ yaˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e g'a taˍ leh, teˇ hkui teˇ yanˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ maˇ chiˇ nyi leh, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ g'a chiˇ nyi taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hui ha lehˬ ha k'a chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to pon ceh dawˇ nyi ve htaꞈ baˬ taˉ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te yaꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ naˍ leh beuꞈ chehˇ ve maˇ cawˬ. Naˍ baꞈ shehˆ, G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve htaꞈ shiˍ leh, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jeˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ g'aˇ g'a ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ kaꞈ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ puiˉ tuˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ g'a ve yoˬ. Naˍ baꞈ ngaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve tehꞈ, yawˇ hui nyi mawˬ ve yoˬ.